Ngak lai, Mak. Ngak lai. Iko ti mudianyo duduak-duduak nyo. Kuak nyo. Iko awak anggota kurang, awak jadi batigo nyo. Buah, Mek. Hah? Babuah? Yo, buah. Namo ambil anak. Baik. Kurang, kurang. Ado bermain kerajaan tu. Jangan sibuk tu doh ni tu. Ado acara lain tu. Ah, kama ado hantunyo. Weh, sese ni malam. Yo, malam free, bebas. Bebas sajo. Kenapa tu sini jauah ni deh? Gua sedang, apo je stek lo gua. Stek lo gua. Ah, udahlah, ndak sanggup mandangar dah. Mandangar ni. Iyo, mancaliak kan rapek dah ya. Iyo. Nanti, Bu. Amak jadi anak. Di ma, Cak? Sinan anak. Sinan angker nyo, Kang. Angker? Yo. Pi sinan dia namonyo. Pi angker. Cik kawan lah. Lah. Tu ado urang di kadai badan dua. Kama, Dir? Kirian. Di ma ado banyak tu? Sinan nak. Duduak buliah sakeluar. Jadi, jadi, Mak. Oh, balakang, oh, balakang. Nah, baik. Apa? Di ma dia, dia banyak masak? Dia banyak, banyak masak balakang, tapi angker lah. Angker, apo tu angker, nak doh angker, ya, usak, gitu. Usak. Takuik angker ni dia? Takuik nak takuik, tapi lai kecil angker nyo. Mamang den. Ado urang punyo duyan, weh, kan ciduyan lo nyo dah tu, kecek nan angker. Jan tangan kecek urang, Dir. Namo lah tu. Kalau itu nyo lah, lah kan, eh? Lah, lah. Lah. Iko letih cocok. Kalau itu nyo cocok, nyo lah, lah. Hah? Banyak dia nyo buah nan dah. Banyak, kota banyak. Kecek nyo angker nyo. Awak kan ciduyan lo nyo dah. Ya. Lai puluik rumah anda? Puluik lai, tapi payah nak buek, karano lamang nak bali ko nak. Lai ko nyo lamang? Lamang lai. Di ma dah? Di simpang nah. Eh, Pak Wali, mana geng kau? Jadi. Masuk je lah. Puluik tu dah tanam baru dia dah. Lah, iyo itu iyo lah, tanam iyo lah. Bali tu rancak lah. Ah, bali rancak. Duduk, duduk. Alah, iyo, dia dah. Main-main lah. Lah, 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 pikir lah sikit, eh. Ah, rokok mah. Kau senter apo kau? Iyolah. Senter ado, bro. Senter lah, iyo, awak tanyo mancurian namonyo dah. Dia mah tingga ambil tapi nyo. Lah. Ko lah, bro. Ko deh senternyo. Alah, yo. Nampak aja, yo. Ko lah. Banyak dari luar. Di ma dia nyo tu? Tua. Nampak dek Mak tarujuang dian Pak tu, ah. Salabek buah, ah. Nampak dek Mak tu, ah. Oh, cewek, Mak. Ma. Wah, cewek, Ma. Ma nampak, nampak, Ma. Iyo tu cewek, Mak. Nama cewek, ma cewek yo. Kuah, kuah, kuah. Tak ado nampak dah. Oi, iyo ilang, Mak. Oh, urang punyo duyan lah mungkin dah. Tak iyo je. Alah, ambiak lah. Kalian abang ah. Ai, buah tu. Buah angko ceteliang. Caliak lah di tapi lu nak. Hah? Caliak di tapi lu, kok lai buah ko langsuang makan duyan mak ni ah. Kok kulik lai ah? Kulik punya kan eh dah. Itu kau makan semak duyan eh. Dah, sanggup eh. Kalau lamo itu lai buah ko, labek buah ko. Nah, dicari dulu lah. Ah, cari. Nah, tas dulu ko. Ya, ya, lamo nak kulik, entah kulik baru buah ko. Senter, senter namai, senter nan. Senter. Senter HP nyo. Senter HP. Ah, senter HP ni lilin, Bang. Amak, duo inci, Mak. Ado nak ka main dari, ado di. Ah, angkin lantau, angkin lantau. Eh, urang si duyan den tu ah. Woi, kalian cilok duyan den. Cilok baa, awak cari tu buah kan, ah. Eh, mak, sini, eh, mak. Sia kan? Iyo. Eh, carilah. Lu sini, eh. Ha, nampak lah, padian ciek nampak tu, ha. Nampak lah tu, ha. Tapi ya kadang lah, ha. Kadang, kadang tinju dia. Duyan nampak, macam duyan nyo. Padi ya, kau makan selamat duyan tu. Alah, tapi si urang lah kan lah tu. Mano duyan nan dapek dang, Dir? Iko nampak lah, ha. Tapi kadang lah tu, ha. Kau kan ladi ya, kau pucak duyan nyo kau. Yo, yo, bisi lah tu, kati lah tu, kena kena nah. Tu nak duyan, duyan kan kau. Eh, ndak ado, Mak. Tapi teti siko deh. Bajik? Yo, teti mah lah. Den pulang lah. Eh, den jam siko pulang ni lah. Eh, di. Lah pulang lah deh. Di lelok lah jalan. Deh. Dek nakan di sini, Mak. Pun aduh je lagi kiro. Oh, Anjik, maleh. Aman, Jik, pandai, Jik, tu nak. Eh, pandai. Sudir lah pandai, Jik. Pandai ka? Iyo. Baduo, eh, Manjek, duo, eh. Pandai, Manjek. Duo, eh, Manjek. Kancang lah, Manjek, ah. Acok ambiak duyan urang mah, Jek, ah. Ambuah lah macam maleh, Dir, baa, jujur se lah, kan? Ndak maleh, ndak pandai. Kau unyi lah sikola nah, duduak sikola, ah. Eh, deh, deh. Duduak sikola. Ado nan ka buah kan lu caliak dah, mah. Eh, cari lah kan lu. Caliak kan tahu, ah. Kama pacaran tu? Kirian. Kirian ko den dapek lagi, ha? Arih santa ciek, ah. Arih? Iyo. Arih nak baa dah? Cek. Iyo. Iyo, malam. Iyo. Salam tangan dok, jadi nak. Ayo. Tunggal iko. Tuli dapek. Tu, bakawan samo Dek Sandian nak? Buliah, lai nak takuik bang di siko doh. Hek, apo lo tu takuik ni? Yo, bidadari bidadari kan, walaupun ndak sayap nai. Tu rumah Judian tu. Lah, kok Judian tu lah, Bang. Tu nak senter ke dah? Nak, nak lah. Eh. Tadi sikit dulu. Weh, rancak je. Ati memang di tinggaan. Duyan ko lo dapeknyo, Mak, ah. Cubo se dulu le, wak cari liak. Lah. Jadi, wak cako, Mai? Antah, Mai, lamo bana, Mai, wak cari, wak cari le. Lah. Ko ilang lo ko. Kiro malam lo, ah. Bara lamo ko? Tu, bara lamo? Lamo, lamo. Eh, manga di nan dah? Kadian sini. Maunian durian si Ilham. Ilham ma tu? Ilham yang punyo durian tu, Bang, ah. Eh, itu kanakan tu, Bang, tu. Ya. Apo sangkuik dia tu? Dulu mantan wak, Bang. Tu kini apo je? Lah terpisah. Ayo, dia. Pisah, guys. Tu Leona. Mai. Di ma nampak, Dang? Iyo, Reo, iyo. Tu ngecek-ngecek surang, meh, ah. Di ma, Mak? Tu, ah, tu, ah, tu, tu, ah. Tu di ma, Mak? Di nampak den dia. Ah, tu ah, ngecek-ngecek surang, main nampak dah tu, ah. Di ma, iyo, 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 nampak, Mak, laki nampak lah. Alah. Iyo, nampak, Mak. Mangayo. Pak, baru aja, Mak. Ma cewek ko? Cewek tu. Tak rancak lah nampak mak dah. Ma. Eh.